דער רבונו של עולם גיבט אונז געוואלדיגע כוחות, יא דו האסט די כוחות, אונז האבן מיר כוחות פאר שמירת עיניים, אונז האבן מיר די כוחות, און אז טייל מאל באנארישט זיך א מענטש נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, ביז ער קומט אן ערגעץ א מצב וואס ווייסטו וואס איך האב נישט איך מוז מאכן עפעס א שטיקל טויש אין די לעבן, עפעס געשענט רחמנא לצלן עפעס א נישט ווער ווייסט וואס דאס אוי די קענסט דיך עס טון רואיג קענסט דיך עס טון האסט דיך די כוחות אונז האמיר די כוחות די רבונו של עולם איז מיט אונז דער אייבערשטער וועט נישט געבן קיין נסיון פאר א איד וואס ער קען נישט ביישטיין ידידי היקר רבי לייביש ליש האט לעצטנס געשריבן ערגעץ ערגעץ א מאמר און איך האב עס געהערט פון אים איך האב אים גערופן די וואך אביסל מברר זיין די מאמר און איך האב אים געזאגט א מורא'דיגע א מורא'דיגע הוספה ער פארציילט א מעשה וואס ער קען די משפחה ער קען יעדן איינעם ער האט מיר געזאגט ממש די פרטים. א משפחה וואס האט געוואוינט אין, לאמיר זאגן אין וויליאמסבורג, און אפאר יאר צוריק, די מעשה גייט נישט צו לאנג, ס'איז מסתמא בערך זיבן יאר צוריק געווען די מעשה. די משפחה קיין עין הרע איז זיך מתרחב והולך ברוך השם, ס'איז קומט צו יעדע יעדן יעדן יאר נאך א קינד ברוך השם, און יא אונז האבן דאך נישט נישט קיין קליינע משפחות, פארציילט איך ווי עפעס א ירושלימ'ער משפחה איז ארויף אויף א באס, אין ארץ ישראל ארויף אויף א באס, און קיין עין הרע דער איד גיבט א קום ארויף אזוי מיט זיין מיט זיין גאנצע חד גדיא, יא, מיט די 12 קינדער אזוי, און דער דרייווער רעגט זיך אויף ער פאקט אן די באס, זאגט אים נאר ווי דו פארסט מוזטו מיטנעמען די גאנצע משפחה, לאז האלב אינדערהיים! זאגט ער, שוטה דאס האב איך געטון, זאגט ער, איך האב געלאזט, כל פנים איז נו, איז ברוך השם היינט איז דא אביסל געגנטער וואס מען אידן שפרייטן זיך אויס, אידן ברוך השם קומען אן צום שכל און מען וואוינט אביסל נישט אזוי, יא ס'איז דא ברוך השם די אלע פלעצער, איז דא די געגנטער ארום קרית יואל, בלומינג גראוו, וכדומה יענע געגנטער. איז האסטו דארטן געהאט א האט ער געזאגט א פיינע דירה דארטן, א גרויסן שטח, א פיינעם שטח, האט זיך געקויפט א פיינעם מקום דארטן, געקויפט דעם הייזקע, גאנץ א מציאה פון א פרייז, און ברוך השם, געסיינט, אראפגעלייגט די געלט, down payment, מחיה, ברוך השם, מען וואוינט דארטן. ס'איז אריבער א שטיק צייט שפעטער ווען מ'איז אריינגעגאנגען וואוינען האט מען ערשט געכאפט אז דער שכן פון די אנדערע זייט איז א גוי. נו פיין okay וואס זאל מען טון אזוי גייט דאך עס נו אזוי גייט גוים אידן שוין וואס זאל מען טון יא די פראבלעם איז אז דער שכן האט א גרויסן חצר און דארטן האט ער א שווים באסיין א swimming pool און פון דעם צווייטן שטאק פון אונזער הויז קען מען רואיגערהייט זען דעם שווים באסיין ירחם השם וואס דאס מיינט ירחם השם וואס דאס מיינט אז גוים גייען דארטן שווימען אין די זומער און איך דארף דא מגדל זיין א דור פון אידישע קינדערלעך. פיין אויב ס'איז געווען ווינטער, אזוי אז יעצט נישט דא וואס מורא צו, מ'וועט שוין זעהן ביז די זומער וועט מען זיך שוין זארגן, ווינטער דאך איז סיי ווי סיי פארמאכט, מיט אזא גרויסן פלעסטיק ס'ליגט אריבער א האלב יאר, מ'האט אינגאנצן מסיח דעת געווען פון דעם. למעשה ס'קומט זומער טעג, אז ס'קומט זומער טעג דארף מען אנהייבן מורא האבן, אבער די מאמע האט יעדן יעדן טאג געגעבן א קוק ארויס פון די פענסטער, זעהן ניין ניין ס'איז פארמאכט דארטן, ווייזט אויס אז זיי נוצן עס נישט, ווייזט אויס אז ס'איז א ס'איז א pool וואס מ'נוצט נישט, ענדיגט שוין. אזוי אריבער נאך א וואך נאך א וואך א מחיה ביז ס'איז געקומען יענעם איינעם טאג, ס'קומט איין טאג ס'איז 12 אזייגער אינמיטן טאג, די מאמע קוקט ארויס אין די פענסטער ס'ווערט איר שווארץ פאר די אויגן, די פלעסטיק איז שיין אראפגענומען, ס'ליגט א שיינע pool, און די גוים דארטן גרייטן אן די גרויסע בענקלעך, די די גרויסע די ריזיגע שטולן דארטן וואס מ'גייט דארטן דארט גייט מען הנאה האבן, די מאמע איז אויס מענטש, אירע קינדער זענען יעצט אין חדר, אירע מיידלעך זענען אין school אבער אבער אין אפאר שעה ארום קומען זיי אהיים, רחמנא לצלן וואס דא גייט זיין, זי ווייסט נישט וואס צו טון, זי האט נישט געוואוסט וואס צו טון, זי האט גערופן איר מאן, זי זאגט ס'איז צרות, דער גוי'אישער שכן האט שוין געעפנט דעם pool, וואס טוט מען דא? ער זאגט איך ווייס אויך נישט, איך קען נאר זאגן איין זאך, דאווען, דאווען, וואס קען מען טון, לאמיר דאווענען. און די מאמע טראכט נישט קיין צוויי, זי נעמט אויס א תהלים, און זי זעצט זיך אראפ, און זי הייבט אן אויסגיסן דעם הארץ פארן אייבערשטן, נאך א קאפיטל און נאך א קאפיטל, און זאגט, הייליגער באשעפער, מיינע קינדער זאלן זיין ריין, זאלן אהיימקומען, זאלן זיך חס ושלום נישט דארפן זען אזעלכע מראות, חס ושלום נישט דארפן זען, און ס'גייט אריבער, זי איז געזעצן דארט און אפגעזאגט גאנץ ספר תהלים. און רבותי, די קינדער דארפן אהיימקומען דארטן פיר און פינף פון חדר, בערך פיר אזייגער, איך זאג ענק די מעשה אזוי ווי ס'איז געווען, פיר אזייגער האט אנגעהויבן ווערן פארוואלקנט, נתקדרו השמים בעבים, עס הייבט אן ווערן פארוואלקנט מער און מער, און די מאמע האט זיך געפרייט ברוך השם אז ס'ווערט פארוואלקנט, היינט גייט מען נישט שווימען ברוך השם, די ערשטע טאג איז געראטעוועט, די קינדער וועלן היינט קומען רואיג, און זיך שוין אנגעהויבן זאגן מזמור לתודה, הייליגער באשעפער שכוח, און יהי רצון אז מארגן זאל אויך אזוי זיין פארוואלקנט, איך ווייס נישט וואס, כאטש די נעקסטע פאר טעג ביז מ'זעט עפעס א עצה וואס מ'קען דא טון, אפשר זאל מען אריינקלאפן צום שכן, געב עפעס א שטיקל מתנה, איך ווייס נישט וואס. יעצט רבותי ס'איז נישט פארוואלקנט איז געווארן, ס'האט אנגעהויבן גיין א שטורעם ווינט, מאכט זיך אסאך מאל דא אין אמעריקע, ווייסט וואס דאס מיינט, די אנהייב ווינטער, די אנהייב זומער תקופה, ס'ברענגט מיט זיך ווינטן, ס'הייבט אן פליען טראסקענען ערגעץ אינמיטן, זיצט אינדערהיים און מ'הערט עפעס א מין טראך, פאו! Wow! קולות! זי לויפט ארויס קוקן ביי די פענסטער וואס איז געשען, א גאנצע בוים האט אראפגעטראסקעט, רבותי, אין דעם pool, צוקראכט דעם pool אויף צוויי, א געהעריגע קריעת ים סוף, די בוים אדער טיף אריין, און ס'הייבט אן גיסן וואסער, דער pool איז גענדיגט, מ'קען דארט נישט שווימען מער, מ'קען דארט נישט שווימען. און פארשטייט זיך צומארגנס איז געווארן אביסל דאס און דער גוי, ר' לייביש פארציילט מיר, די אלע שכנים זענען געקומען מנחם אבל זיין די משפחה און די פרוי אויך איז אויך געקומען דארטן און ממש feel so bad, I feel so bad, זאל זי נאר זאגן אז איך האב א שטיקל יד אין די מעשה דא, אוי ס'איז שלעכט און שלעכט און דאס, און פארשטייט זיך די פרוי גלייך פרעגט די גוי, so וואס איז ענקער פלאן, עטס גייטס עס צוריק בויען? I don't know, ווייס נישט וואס, בויען ווען בויען, עס קאסט דאך אזויפיל, רבותי. ס'איז אריבער אפאר חדשים שפעטער און ס'איז שוין געשטאנען דארטן א גרויסן sign for sale. דער גוי האלט ביים פארקויפן אים דאס, און ווער מיינסטו האט עס געקויפט? א חסידישע איד. א חסידישע איד האט געקויפט די דירה, און עד היום הזה וואוינט שוין דארטן א נייע משפחה, און דער בוים ליגט נאך עד היום הזה אין דעם swimming pool. דאס איז שוין געבליבן דארטן. כ'האב געזאגט פאר ר' לייביש אזוי, געב א קוק, ווער ס'הערט די מעשה מאכט א גרויסע wow. ווען מאכט מען די wow? די wow מאכט מען ווען מען הערט די חלק פון די מעשה אז די בוים האט געטראסקעט, יא? Wow! אדער א איד וואס טראכט אביסל מער מאכט די wow ווי די אייבערשטער האט מקבל געווען די תפילה, יא, די קבלת התפילה. רבותי, די אלע שטיקלעך פון די מעשה זענען זייער פשוט'ע שטיקלעך, דאס איז, דאס אז די אייבערשטער הערט א תפילה איז פשוט, און דאס אז די רבונו של עולם קען מאכן אז א בוים זאל פאלן איז אויך גאנץ פשוט. עטס ווייסט וואס איז די wow? די wow איז אז תשע"ח, 3330 יאר נאכדעם וואס דער רבונו של עולם האט געזאגט ולא תתורו אחרי לבבכם ביי מעמד הר סיני, זיצן נאך ערליכע אידישע מאמעס און נעמען ארויס תהילים'ס, און זיי פארשטייען אז מען דארף פשוט דאווענען פאר דעם, פשוט דאווענען, זיך זעצן און דאווענען, הייליגער באשעפער היט מיינע קינדער, דאס איז די wow, ווייל אלע אנדערע חלקים פון דער מעשה איז אלץ פשוט'ע חלקים, דאס אז דער רבונו של עולם פירט א וועלט איז נישט קיין גרויסע זאך, דער wow איז דארטן ווי אונז האבן בחירה, אונז האבן בחירה זיך צו וועלן א עצה געבן און איך ווייס נישט פונקטליך וואס צו טון, אדער קען מען ארויסנעמען א ספר תהילים זאגן הייליגער באשעפער דו האסט געשיקט דעם נסיון, דו גייסט care נעמען און איך פארלאז מיך אויף דיר און איך וועל זאגן תהילים און ס'וועט זיין דא ניסים. די מציאות אז אונז וויינען נאך תשפ"ה דרייען זיך נאך ארום חסידישע בחורים וואס זייער געוויין ביים דאווענען איז זיי ווילן קענען היטן די אויגן אין די טעג, ס'איז דאך דא אידן היינט תשפ"ה וואס זיצן ביי שלש סעודות יעדע וואך און בויכענען צאם ווייל זיי ווילן זיין ריינער די וואך, זיי ווילן זיך קענען מער היטן קדושה טהרה, רבותי, איז דא א גרעסערע wow ווי דעם? אונז דארף מען וויסן דאס דער אייבערשטער האט אונז אזוי ליב אין אזא דור מיט די אלע זאכן.